number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:01 ang pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kad Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez digdi po sa DCGB, mga bareta ngunyan para sa aga. DCGB, GB, garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal na sa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief G, marhay na hapon, please go ahead. Big papakusog ni 3rd District Congressman Adrian Salceda digdi sa 3rd Distrito Canalbay ang disaster capability sa mga barangay kung sa serye nin mga paseminar sa kada munisipios ang pinagigibo frontliner iyo si dating APSIMO Chief Cedric Daep base sa kasuguan ni Congressman Adrian Salceda bilang eksperto sa mga contingency plan, evacuation procedures, reporting system asin pagdeterminar nin mga hazard sa kada purok asin barangay. Gabos ini pinagdidiskutir sa presensya ka na mga barangay captains, mga barangay tanod sa asin iba pang interesado sa topic manungod sa disaster preparedness, disaster risk reduction and management. Digdi sa 3rd District nagkapirang munisipios na bisita ka na grupo ni Sir Cedric Daip mantang ang latest natatapos pa sa nangunya na aldaw iyo ang banwaan ka na Pudoran konsahin sigon kay MDRRMO Chief Noel Ordoña ang siring na pasistemang pinagpapautob ni Congressman Salceda dakulang katabangan para sa mga barangay lalo pa sa ngunya na maski ano na sa nang kalamidad ang namamatian sa kapalibutan. Pagkatapos digdi sa Pudoran, malipat naman ang grupong ini sa ibang munisipyo kon sa induwa-duwang aldaw ang durasyon kan paseminar. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, dagdagan tapang bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Compadreng Al Armario. Pading Al, Diyos marhay na hapon, please go ahead man. Mantinidong pigapautob ngunyan, ganligas PNP ang sa indang mga personahes na nasa luwas permi. Sabi yan niligas PNP Chief Police Lieutenant Domingo Tapil. Sigon sa iya, nispilo na ini na piga po nang kay Tony General Nicolas Torre, iyo man garay ani kapatob ninda bilang adviceman kan bagong liderato kan PNP. Dahil mas nakakaresponde nin madalian ang mga pulis kung nasa luwas pirmi kaysa yaon sa mga sipak stations. Ang Ligaspi, guwanin 5 sipak stations sa ragad ngunyan, bihirang mahiling ang pulis na yaon digdi dahil ang instruction sa inda dapat nasa field pirmi. May mga kanya-kanyang area of assignment kung may mga respondehan lalo na sa mga urban areas in 5 minutes biginguan ninda na makaabot tulos sa area. Al Armario, DCGB. Thank you so much, Compadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal,
nagpahayag nin pakikidumamay si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga nabayaan na familyas kan mga biktima kan magnitude 6.9 na linog na tuminama sa Cebu. Siniguro naman kang presidente ang tabang sa mga apektadong lugar asin sinugo ang mga opisyales kan gobyerno na magpadala nin tabang asin personal na mag-inspeksyon asin mag-assess sa epekto kan kalamidad sa Cebu. Tulong personahes kan Philippine Coast Guard ang kaibanan sa mga nagadan sa magnitude 6.9 na linog sa Bogo City, Cebu, Kasubanggi. Sigun sa Philippine Coast Guard, pinagmidbid ang mga ini na sinda Seaman Second Class Lawrence Palomo, Apprentice Seaman Jujay Mahusay, asin Apprentice Seaman Earthcart Dacunes. Basado sa informasyon, nagadan ang tulo matapos na marampahugan kan San Gregorio Sports Complex sa San Remigio, Cebu. Tulos sindang idinara sa Bogo General Hospital para sa emergency treatment, alagad day na sinda na iligtas kan mga doktor. Katakod kay ni nagpaabot nin pakidumamay si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill G. Gavan sa mga pamilya kan nagadan na mga personahes. Mentras na 13 persona ang totalmenteng naitalaan kan mga otoridad na nagadan sa nasabing complex kaibanan ang sarong opisyal kan Bureau of Fire Protection. Pinag-ingganyar ni Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman ang mga ahensyas kan gobyerno na gamiton sa indang Quick Response Funds o QRF matapos ang 6.9 magnitude na linog sa Cebu. Gusto kan DBM na maipautob ang pagtaon nin tabang asin rehabilitasyon sa mga komunidad base sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay Pangandaman sa siring na pagkakataon dahil dapat nadidelay ang mga tabang kan gobyerno. May nakatagama naman na QRF ang mga ahensyas siring kan DSWD, DPWH asin opisina kan Defensa Civil na pwede nang gamiton tanganing maihatod ang tabang sa mga afektados. Piglinaw kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS na dai konektado ang tuminamang magnitude 6.9 na linog sa Cebu sa pagsabog kan Bulkan Taal kasunya na Miyerkules, Oktubre 1. Paliwanag ni PHIVOLCS Director Dr. Teresito Bacolcol na nagputok talaga o kaya naman nag-alburuto ang bulkan paminsan-minsan. Sa katunayan, sobra sa 90 phreatic asin phreatomagnetic eruptions ang nairehistro magpoon kan Abril kan nakalis na taon. Sa ngunyan, magtinido sa alerto level numero 1, ang Taal na nangangahulugan na abnormal pa man ang kondisyon kaini na may hababang level kan volcanic unrest. Katakod kaini pinagirumdum ang publiko na mantinido na maging alerto dahil posible ang bigla na pagsabog, volcanic earthquakes, manipis na asphalt asin pagbuga nin gas. Sinugo man kan DSWD ang field office sa Central Visayas na tumabang sa mga biktima kan lokal na gobyerno kasunod kan tuminamang magnitude 6.9 na linog sa Cebu. Sigun kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, naka-alerto ang disaster quick response team kan ahensya sa central asin field offices para sa pag-asistir sa mga apektadong pamilya. Naka-standby man ang non-food asin food relief supplies takaning idistribo sa mga apektadong lokal na gobyerno. Sa ngunyan, igwa pang 379 milyones de pesos na standby fund ang DSWD asin igwaning 2.4 milyon kahon na family food packs na nakahandang i-distribuer sa mga apektadong komunidad. Sinugo ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Kakdak ang tulos na pagtabang sa mga overseas Filipino workers na posibleng naipit sa mga aeropuerto asin pantalan matapos ang magnitude 6.9 linog sa Cebu. Kaiba na naligdi ang pagtaon ng akomodasyon,
transportasyon asin pagkaon. Para naman sa mga OFWs na nangangaipuhan ng employment documentation services, dagdag pa kan opisyal, pwede ining magibo online asin tulos na sisimbagan kan DMW Central asin regional offices an sa indang pangangaipuhan. Sigun sa pahayag kan DMW, nakikipag-coordinate naman an sa indang mga regional offices asin Overseas Workers Welfare Administration sa mga apektadong lugar, tanganing aramon ang kamugtakan kan mga pamilya kan OFW asin seafarers. Natino ni Senador Pangilinan ang Land Bank sa paghugas kamot kaini matapos tugutan ang sunod-sunod na pag-withdraw kan sarong kontratista nin sobra sa 457 milyones de pesos na fundo kan flood control project. Nagpaluwas naman ng online statement ang Land Bank asin sinabi nagabos na sa indang ginibo, susog sa lay, regulasyon asin tamang proseso. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot po ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, ang Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Day tulos maghali, tayaon po masunod ang samuyang ang Armada of Perpetual Help Divina. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay.